O le a tātou whasoa i le fionga pa ia le tua. E ala i se launga i le suafa o le tamā, le alo ma le anganga pa ia. O le autū lea e whasino ina mo i tātou le nei tai ao. E whapea lona whaitauina e le umba le alofa o le atua. O te ioe ma o te tonu e le toi tau wilo i le soifua so o se kerusiano, so o se tasi au auna, so o se tasi e talitonu i le atua e ala ia Iesu ke riso, e le aiso la tou mai tātou uma, e le iloa, le alofa o le atua e le uma. O lona winga o lea whamtalanga, o le alofa o le atua e pei o se vai tafe pea, a o se alia e le mate i lau sila ma lau vai. O lona winga e te tau o na tātou whamanuina pea le atua, ona o lana tau singa ma lona alofa, whai mai le whamtalanga le tusipa ia e tū i le noa. O lona winga e le aisona tua oi, ai whai pea. O le alofa e whai mai le tusi o kenese e au tupula ngā. O le alofa e le aisona ngā taanga. O le alofa e le muta. A au tilo la i le autu o le nei tae ao. Whai mai e le uma le alofa o le atua. Ma au va ai i le tusi o kenese. O lo whama mawha le ao onga le tusi tala. Le whengainga ma le atua. Whai mai o le whengainga le atua ma tangata. E la e ina i le whamaoni. Ai fusi i le alofa. O lona winga o lea tala. O loa mai ai e le tusipa ia. Se tala whataitai i le whai poiponga whare tangata. O le whengainga e osi i le vāo o tangata e tō lua. Ai whai maila o le tala e awhi i le whamaoni. Ai fusi i le alofa. Whai mai le tala a le whaiwhi au po le tusio mātai o le whetalainga Iesu. O le mele ua tu ua e le tane lona ta mama lona tina. Ai whaatasi malana wā. O nā vea lea o i la ua o le tino e tasi. O lea e leto e tō lua ai. A o le tino e tasi. O le nei o e ua whaatasia e le atua, aua nei whaatea ese ina e se tangata. A tātou vāwa ai i a fionga Iesu, o lo tātou tilo i ai, i le whengainga e osi, o le whengainga e lema whai, o na ta tala ina, pe whaatea tea ina e se tangata. I le vāwha le tangata, i le tangata, e peo na tātou mauti noa, whengainga wa uma o na tātou wosina. Mai leo le tala ale apostolo. E le toi tangata ese o tou. A o suli whatasi ma keriso. Le whengainga lea tātou te vāwa ai. Le whengainga sa osi le amatanga. E le atua ma le tangata. Ina ia whangata ina. Le anga sala ma le oti. Whai mai lau le tala le apostolo Paulo i le kalesia i Roma. E le mawhai e le oti, po o le ola, po angelu, po alii, po e marosi, po mea i neo na po mea atali, po le maua lunga, po le maua lalo. Po se tasi lava mea na whaia, e le mawhai e ia mea, o na whaatea ina i tātou. I le alofa tu noa o le atua o loo ia ke riso. O loo toe whamatala ai e Paulo le whengainga e osi a le atua ma le tangata o te le tu ua oe e matu auti o te ia te oe e o i le whawavau. Mai leo le
o le tala ale matua. I le whai upo e sfulma le tolu o le kenese. Wa outu ina atu la unua lua i le ao. E whai ma whai longa o le whengainga. Ale lalo langi ma au le atua. O le upu lai whamatala e le kenese. O le nua nua. O lona winga o lea whamatalanga. Po o se ai. O se mea ua tu ina i le atua. Ina ia e ai ai. Ma o tilo tilo iai. Whatasi ma le sila sila mai a le atua. E ala ailo na alofa ia te oe mau. Whai mai le tala eskielu. I lunga o le ulu le whaalinga na ia iloa. I mea ola e wha. Ma mea ta vale. O lunga i fo lato ulu. O lo ta oto ai le nofo alii. E si o mia pe whata li o li o le nua nua. O le whamtalanga. O le whatusa. O le pupulo i ova. O lona winga la o le whamtalanga. I le tala o le kenese. O noa o le tangata ami o tonu. O le tangata e muli muli i le atua. O le tangata e wheoa i whatasi ma le atua. E fusia ma whata milo milo ai le mamalu o Iova. So se mea e anga iai le tangata Kerusiano. Le tangata ua moni ke riso i lona ola. E i loa i au fufonga ma o ufolinga le mamalu o Iova. O lau tautala, o lau tu, o lau savali, e wha ai loa i le lalolangi. Yesu ke riso o lo e au na iai. Mai leo le tala whaalinga. O le mea na waaia i Ioane i le motu o pātamo, whai mai. Na au i lea nganga loa lea. Whaauta foi o te tū mai le nofo ali i le langi. Ua tie tie foi i le tas. O le tie tie mai pe o le maa ya sepi ma le sarikea. Ua sio sio ina foi le nofo ali e le nua nua. O le whamtalanga lea Ioane, i lana vava ai le nofo ali o le atua, ma le nua nua o lo whata milo ai, i le taoto ai i sau whamtalanga, o le nua nua i le vā o le langi ma le lalolangi. Yesu ke riso tau tau i le sa tauro, ina ia ola, ma lave ina au mai le oti ma le angasala. Whai mai le whamtalanga, le nofo ali e si o mia, pe li o ina e le nua nua o lo o iai lona mamalu. Whai mai leo le tāmatua, wa autu ina lau nua nua i le ao, e whai ma whai longa o le whengainga a le lalolangi ma au le tua. Whai mai a ova ai ai o na au mana tua lea, e le to e o se lolo i le lalolangi. Lo au mana tua lea, e le to e wha umatia le lalolangi. Mai le tala, Yesu ke riso tau tau i le sa tauro. O lunga ane o Yesu ke riso, o lo ta oto ai le nofo ali o le atua. Whai mai le tala i le atua, i na ua toe soi fua manu malo mai, ke riso mai le oti, lou nofo ali i lea. Lou wawa lea, lou maota lea. Ai sea, wa e malo o whaiva. Wa e malo lau whatamso alii. Sa e sa ili ma e tinga ina e pe o le tala peteru. Whai mai le tala peteru. I le whai upu lea sa tātou whai tauina i sfulmanu walu. A wao ke riso foi o tinga o ina o ia whaatasi mo anga sala. O le ami o tonu e suia i le ami o le tonu. Ina ia taita ina hai i tātou i le atua. Na fasi o tia o ia i le tino, a ua whaola ina mai le anganga. O lo whamatala tala e petelu, le tinga ina o Yesu ke riso, po ole au auna mafatia, au auna sawa ina ia tai o e mau i le atua, i le malo le langi o lo whaatali mai ai lo tato wali. Mai le tala, ale tala i le tusi whea ngai tuai. E se lau lua se fulu tau sanga o la unga noa. Se lau lua se fulu tau sanga o tinga ina noa i le fola fola
ma le tala ina o le tala lelei. Peitai e uma le se lau lua se fulu tausanga ua fotuai le lolo e le ai se tasi i Salamo. Fai mai na le toa vanu. Na o noa malon toa lua malana whanau ma o la tau tai toa lua. O le tinga ina o Keriso na o i le oti. A le tina inga o noa na o i le whaola ina i le atua. Na lawe ai i le atua i le waa o lo whamatala ina i Ioane e Peteru i le papatisonga. Koe mai le tala ale apostolo Paulo le Roma lonum ta upu e ono. O le nei, ua te tanu whātasi i tātou ma ia i le papatisonga i lona maliu. Ina ia tātou sāwa wari le ola toi fuata ina. Pei ona toi tū mai Keriso na ie waoti i le mana o le tamā. Fai mai le tala Petelu, e leo le ave se ina o ele e a fua ai le papatisonga. A le toi fuata ina o le ola, ina ia tu lai mai se tangata fou, ina ia tu lai mai se ola fou, po so tātou saifuanga fou, e tali ai le anga le lei o le tua. Fai mai le whamtalanga ua mawae le lolo, o na tū leo noa i le lalo langi, ua le ai ma se tasi. O le whātusa le tuspa ia, i le langi fou ma le lalo langi fou, pe a whai e fufulu ina e le tua, le anga sala o loo iai le lalo langi. O le mea sili o na whaata ua i lu tātou uola. Nei whaamama ina le anga sala i le lalo langi, ma whaamama atu ai mai tātou. A o le whina ngalo le tua, ina ia whaola ina oe, e ala i lou nofo i tonu o le waa, ai whaola ina oe, ma whaasau ina oe, e le tua, ma whaatulai oe lona ai fau. Fai mai le tala, ale tusi tala, e ta pena e le tua lou ai fau. E ta pena e le tua lou tae au fau. Le taimi ma le aso wa ia fina ngalo ai, e ai fo launga, o na whaatu le oe lona ai fau, po lona malo fau. Fai mai le tala le tusi le i, fai upo e lua suma lua. O ia o loo i le tūtau matau o le atua. Ina ua whiwae o ia i le langi. Nua to i lalo ia te ia o a ngelu ma whai pule. A toa mai e malosi. E ei se mata upu o lo ta oto i le tusio Ioane. Whai mai o le tā lai e Jesu i le fale pui pui. E leo se mata upu whai ngō fie. Ai whai mai le whamtalanga le i. I le whai upu e sfulma le iwa. Na ia mali ua tuai matala i atu i a nganga i le whare pui pui. O e ua le whaalongo o na mua. O le whamtalanga le a Ioane, ma le tali tō nunga o le tō tele, o lo tu fesili ai, le lalo langi e maise o lau whai tuspa ia, Ioane, Peteru, po le alo na winga. E leo Ioane o Peteru. Whai mai le tala Peteru, o le ale winga o lea mea. Leo a tātou whai tau whai mai. Whai mai le whai upu e sifulma le iwa. Na ia mali watu matala i atu i nganga i le whare pui pui. Lua se fulu o e na le whaalongo o na mua. E a fua lea whamtalanga i tangata uma na whioti i pena mali liu a o le i a fio mai Keriso i le lalolangi. O le whamtalanga lea nisi o tustala. Peitai, mai le whamtalanga a lau tau whailaunga. E le whaapito ina le alofa o le tua. O le whamsinonga mo lo tātou wola, ma mea uma tātou te whaia, ua na o le tua na te sila fia. Na te sila fia po le oti, na te sila fia po tātou o lo ola. Whai mai e tā lai pēa le tala le lei e Keriso, se ia o i le aso o le whamsinonga. Tala le lei o lo whaatini, po lo a fi ina i le maliu ti ngā o Keriso. Lona maliu ti ngā i le sātauro, ina iau mailo na toto e whaamama ina ai a tātou wangsala, leo lo whātusa i le papatisonga.
A whaamamaina oe, maa u le toto ke riso. Na e mauti noa lea ma o iloa, ua ta ho o i le lalo langi fou. Le Yerusalema fou, ma le langi fou, o loo fai mai ai o ane i le motu o pātamo. Ma liu Yesu ke riso i le sa tauro, tu wina lona tingno pa ia i le tuunga mau, na toe soifua manu malo mai, ina ia a e malo o tātou whaiva. Ia e mana tua ma o iloa, e le whaifua lau au nanga i le tua. E te le saufua i le lotu, e te le tapua i fua i le tua, o lo whaatali mai le tua, ia te oe, i lona malo e whaavavau lava. Amen.